YouTube, estamos con un nuevo video para el canal. Esta vez vamos a comer pizza. Enséñaselas, por favor. No, alzala de esta. Trae para acá esta la cámara. Sí, espérate. Mira, pizzita con su jugo. Pizzita con su jugo. ¿Sí lo ven bien? Pizza. Miren, pizza. Con su jugo. Listo. Creo que no sale ni... Ahí está. Vamos a empezar a comerla. Ay. Yo lo partí por suerte en gajitos. Me voy a comer así. Yes. No sabría jugo primero, ¿no? A ver, ¿tú? Yo también lo hago. No sé, a ver. Yo tampoco. El mío ya. El mío ya. ¿Ya? Vamos a comer. Taran. Enséñaselos a los amigos. Mira nomás. Tenemos que empezar a comerlo rápido. Entonces local, número 1. 1, 2, 3, pero no es de atarentárselo todo. Ahí lo van a tener, pues se lo ataranta. El que se lo atarante, pierde. Ahorita va a venir, va por algo. No es todo. ¿Sí? La tuya es más poquita. No, es igual. Genial. Por poco. Vas a ver más poquita porque está partida. Sí, es muy poquito. Si no, a ver, se lo voy a enseñar. Son partidas, pero está muy pequeña. Esta es la mía. Fíjense. Porque tú lo comes. Ahí está. Es la mía. Y esta es la de él. Pero si tú lo comes, es más dragoncillo. No se quieran. Miren. ¿Te lo estás atarantando? Mira. Ese ve. Ya perdió. Apareció. No vas a poder comer durante 20 segundos. Cuenta 20 segundos. ¿Hasta qué? Hasta 20. Que no vas a poder comer. Cuéntalo rápido. No tan rápido, pero que se escuche. 1, 2, 3. Más lento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. Vale lo que cuesta. Ya no he comido pizza, ¿y tú? Ya no he comido pizza. ¿Y tú? Cuéntale sobre ti, unas No. cosas. Se nos olvidaron las servilletas, por favor, tráete algunas, ¿no? A poder comer. Yo hice ir por unas servilletas para acabarme la coca. ¿Ya? Por fin llegas. Era soy yo. Mira. Ahí está. Espérate, no hay que empezar a comer. Ya que tenemos un pedazo y un pedazo chiquito, vamos a compartir uno así. El que se lo acaba primero cara, pero sin acalentarse. A ver, espérame, déjame comer lo demás. No lo superas. Ahora sí. Pero es nada más la pizza. El juguito, pollo. No. No lo superas. Oh, espérate, no está empate. Ahora sí. 1, 2, Vamos atrás. 3. Para calentársela. Se me está atarantando. Ahora es pausa y nos vamos a acabar esta. No la acabé. Espera. Nos queda ese pedacito. Vamos a comérmelo. Mirad. Pilla esta cosita. Y yo esto. Yo le di poquita de mi pizza porque era muy poquita la suya. Ahora la mía más, un poquito más de la suya. Ahí está, así. Ajá. Ahorita. Esto va pegado ahí. No sé, ahí. Bueno, esto va pegado ahí. Más bien aquí.
Ay, Dios, yo estoy demasiado llena. Llena, es una pizzota. Me cabe otra pizza. Mira nomás cuánto tiempo llevamos grabando. ¡Qué mucho! ¿Ya? ¿Qué toca? Una. Dos. No, yo con mi feo como. Ay, Dios, espera. ¿Qué? Una, dos, tres. No me interesa, él puede ganar. Y le doy la victoria. No, así ya. Espérate, no mastiques. Espera. No mastico. Espera, yo tengo más que tú. Espera, un poquito. Estoy viendo la cámara. Una. Una, dos, tres. Gané. A ver. Ya. Sabía que tenía más de la otra. ¿Me das tu jugo? No. Yo lo necesito. Pues ya acabamos, amigos. Esto fue todo. Y hasta la próxima. Bye.